Salam sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan siang kali ini ya, saya akan memancing ikan, yaitu seperti biasa yaitu ikan wader ya. Doakan teman-teman agar istilahnya pemancingan di siang hari ini mendapat rezeki yang banyak ya. Yuk, nggak usah lama-lama, ikuti terus perjalanan pemancingan saya. Oke. Alhamdulillah. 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 Besar bro, besar. Lihat nih, besar ya kan. Alhamdulillah. Oh, yo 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 yo. Yuh, angkat bro. Ush. Oh, besar, lihat nih ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waduh, wih besar bro, lepas. Aduh. Alhamdulillah. Ya, lepas lagi bro. Kenapa ini mata pancing ini? Ah. Bismillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Besar bro, mas bro, besar mas bro. Alhamdulillah, besarnya bro, besar bro. Alhamdulillah.
Besar bro. Alhamdulillah, alamin. Ish. Alhamdulillah, alamin. Ini bro. Alhamdulillah, alamin. Besar bro ya. Besar bro, besar bro. Besar bro. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wih, besar-besarnya ikan sini. Alhamdulillah. Besar kan bro? Besar ikannya sini.
Uh. Oh, alhamdulillahirobbilalamin. Besarnya bro, lihat nih ha. Oh, wis. Lihat bro. Besar besar bro. Lihat nih ha ha ha. Ganasnya ikan di sini nih. Apa ini? Pucuk bro. Ikan berwarna bro. Lihat bro. Lihat ikan berwarna. Warna-warni dia. Alhamdulillah. Lihat bro. Ikannya cantik kan. Woi, padet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung waktu sudah menunjukkan jam tengah 6 ya. Oleh karena itu pemancingan di sore hari ini kita sudahi sampai di sini. Terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung dan selalu mensupport saya channel saya ya. Mudah-mudahan kalian semua diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dan disehatkan badannya oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Hanya Allah yang bisa membalas kebaikan-kebaikan kalian semua ya. Begitu saja. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi buat hobi mancing. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung waktu sudah menunjukkan jam tengah 6 ya. Oleh karena itu pemancingan di sore hari ini kita sudahi sampai di sini. Terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung dan selalu mensupport saya channel saya ya. Mudah-mudahan kalian semua diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dan disehatkan badannya oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Hanya Allah yang bisa membalas kebaikan-kebaikan kalian semua ya. Begitu saja. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi buat hobi mancing. Mantap.